Merhabalar. Evlerde buzdolabı en çok kullandığımız aletlerin başında geliyor. Çünkü buzdolabı bizim adeta yiyecek depomuz. Bütün pişirdiğimiz yiyecekler ihtiyacımızdan daha fazlaysa hemen bitirememişsek buzdolabına koruz. İşte stoklayacağımız gıdaları, aldığımız gıdaları buzdolabına koyarız. Eskiden tel dolaplar vardı. Bu tel dolaplar böyle üzeri adı üstünde bir tel kafes vardı. İçerisine gıdalar konurdu. Ve orada ne olduğunu da görürdük, gözümüz görürdü. Ve oraya koyduğumuz şeyleri, yani gıda deposu olarak kullandığımız o tel dolapları, gıdalarımızı, pişirdiğimiz yemekleri, işte aldığımız malzemeleri oraya koyar, ihtiyacımız olduğundan da oradan da alırdık. Hatta her mutfağın mutlaka bir kileri olurdu. İşte kileri de tam böyle gıda deposu olarak kullanırdık. Çünkü eskiden insanlar kendileri ürettikleri için mevsiminde ürettikleri şeyleri fazla fazla o kilerin içerisinde muhafaza ederlerdi. İşte gıdaların değerlendirme şekilleri, işte konserveler yapılırdı, kurutulurdu, salçalar yapılırdı, tarhanalar yapılırdı. Her şey o kilerin içerisinde muhafaza edilirdi. Çünkü şimdiki gibi böyle elimizin altında sürekli olarak gidip alışveriş yapabileceğimiz marketler ve bu kadar değişik çeşit gıda yoktu. Her şey zamanında vaktinde idi. Bence o günler daha sağlık açısından doğruydu. Buzdolaplar da gıdalarımızı serin tuttuğu için onların daha uzun dayanmasına faydası olur ve genelde orada muhafaza ederiz ama gelin görün ki buzdolaplarına koyduğumuz yiyecekler orada böyle nihai ya da çok uzun sürelerde sağlıklı olarak kalması mümkün değildir. Hele bazı gıdalar buzdolabının içerisine hiç konmaması lazım. Çünkü her gıda illa soğukta duracak diye bir şey yok. Mesela bakın ne var burada? Zeytinyağı. Gerçek zeytinyağını zaten dolaba koyarsanız o donar, kristalleşir. Bu onun hem doğru yağ olduğunu gösterir ama kullanımı da bir o kadar zor olur. Çünkü sıvı yağ artık böyle krem haline gelmiştir. Kullanımı daha zordur. Dolayısıyla zaten zeytinyağı öyle bozulan bir ürün olmadığı için dolapta durmasına hiç ihtiyaç yoktur. Bakın burada ne var? Bal. Bal da öyle. Bal yeryüzünde belki de hiç bozulmayan ürünlerin bir numarasıdır. Yani ama siz buzdolabına balı koyduğunuzda, ki gene gerçek bal ise gene kristalize olur ve hem bir parça değerinden yitirebilir hem de buzdolabında durmasına hiç ihtiyaç yoktur. Bugün masama koyduğum ürünler buzdolabına konmasına hiç ihtiyaç olmayan ürünler. Ne var burada bakın? Çikolata. Şimdi diyorsunuz ki çikolata işte dışarıda erir, bir şey olmaz. Oda sıcaklığında çikolata, düşünün bakalım, marketlerde çikolatayı buzdolabından mı alıyorsunuz? Hayır, dışarıdaki raflardan alıyorsunuz. Aşırı sıcak olmadığı müddetçe, 25-30 derecelere çıkmadığı müddetçe çikolatanın dışarıda herhangi bir şekilde erimesi söz konusu değildir. Yani çikolata da buzdolabına konulmaz. Buzdolabına konulduğunda bir parça hem daha sert olur hem bir parça da lezzetinden kaybeder. Ve zaten çok iyi bildiğiniz şeyler, ama bugün konumuz bu: soğan. Soğanlar da buzdolabının içerisinde tutulmaz. Çünkü buzdolabında soğan fazla soğuk derecelerde hızlı olarak çürüyebilir. Soğan, patates, sarımsak, değil mi? Evin temel ihtiyaçları. Bunları buzdolabına koymaya hiç ihtiyaç yoktur. Bunları hava alan bir sepetin içerisinde, ılık oda ortamında, bir parça karanlık bir yerde muhafaza ettiğinizde hem filizlenmeleri gecikir hem de yeni soğan, patates alana kadar sağlıklı olarak durmasını sağlayabilirsiniz. Zaten bakın efendim, şehir hayatında artık her tarafın bu kadar çok marketlerle dolu olduğu bir ortamda hemen tüketeceğinizin dışında gıda almak, bulundurmak, stoklamanın hiçbir gereği yok. Memleketinizden size toplu olarak bir şeyler geliyorsa, hani köyde yapılan şeyler var, onlar yazın yapılır, daha sonra büyük şehirlerde o köyde oturan insanlar gelir, kendi köylerinden gelmiş gıdaları tüketirler. Amenna, ona bir diyeceğimiz yok. Ama onun dışındaki ihtiyaçları alıp, söz gelimi domates neden fazla alasınız ki?
Zaten markette her zaman var. Dikkat edin, bizim Türk milleti bir parça böyle sepetleri doldurmaya çok meyilliyiz. Eskiden de öyleymiş. İnsanlar pazara falan gittiklerinde küfe ile giderlermiş. Ve küfeciler varmış, sırtına küfeyi vurur, yanında gezerlermiş. İşte alışveriş yapan hanımefendi ya da beyefendi aldığını küfenin içerisine doldurur. O küfe sırta takılan bir dev bir sepet düşünün, bilmeyenler için söylüyorum. Ve onunla beraber pazar alışverişini yapar, onu getirip evlerine teslim ederlermiş. Ama ev dediğim de o zamanlar şimdiki gibi bizim böyle anne baba çocuktan müteşekkil çekirdek aile değil ki. Konaklarda otururlarmış, bir sürü kalabalık varmış. Bol bol alırlarmış ama hızla da tüketirlermiş onları. Artık günümüzde buzdolabına gereksiz yere koyabileceğimiz, doldurabileceğimiz ürünlere hiç ihtiyaç yok. Muzu alır buzdolabına koyarsanız gene hızlıca çürümesine sebep olursunuz. Bunun da oda sıcaklığında durması lazım. Haza, kivi ve avokado. Avokado da yumuşadıktan sonra daha lezzetli bir hale gelir, yenmesi söz konusu olabilir ve onun için onun karanlık loş bir ortamda kendi kendine durması ya da hani bazen yanına bir ekşi elma konur daha çabuk yumuşasın diye, ama hiçbir şey koymasanız da zaten bir hafta içerisinde aldığınız sert bir avokado yenilecek hale geliyor. Bütün bunlar, bu sebzeleri buzdolabına koymanıza gerçekten gerek yok. Bir de konserveler var. Konserveler zaten kendi kendini koruyabilen, yani içine hiçbir şekilde hava almayan, kapalı duran şeyler. Onunla buzdolabınızı meşgul etmenize hiç gerek yok. Ama eğer öyle bir ürünler alırsanız, yani konserve olsun ya da işte kutulu bazı yiyecekler, içecekler alırsanız lütfen onları iyice yıkamadan buzdolabınızın içerisine koymayın. Dışarıdan aldığınız bir şeyleri dışarının bütün pisliğiyle ya da kirliliğiyle gelen o gıda bile olsa getirip doğrudan doğruya buzdolabının içerisine atmayın. Buzdolabının da eğer belirli bir düzeni olmaz ise sizi temin ediyorum evinizin bereketi kaçar. Neden biliyor musunuz? Çünkü alır doldurursunuz, kapısını her açtığınızda sadece ön kısımdakileri görürsünüz. Birazcık arka kısımda kalanlar ya da sebzeliğin dibinde kalanlar ya da dondurulmuş o derin dondurucu bölümünün arka kısmında kalanlar gözden ırak olacaktır. Onları çok uzun süre unutabilirsiniz. İşte çok uzun süre unuttuğunuzda buzdolabında dahi olsa gıdalar bozulabilir. Bakın, kritik seviye 3 derecedir. Zaten buzdolabının içi de 3 dereceye ayarlıdır. Ama 4 dereceden itibaren bakteriler hemen üremeye başlar. Ama buzdolabının sürekli 3 derecede kalması o kadar kolay bir şey değildir. 3 dereceye ayarlıdır ama günde kaç kere o kapı açılır, kapanır, açılır, kapanır. Her açılışta buzdolabı birkaç derece daha ısınır. Yeniden aynı dereceye gelirken o arada bakteriler de üreyebilir. Ama bakterilerin üremesi için ısının yanı sıra bir de ne lazım? Tam da buzdolabının içindeki şeyler lazım, gıda lazım. Yaptığınız yemeği pişirdiniz, yemediğiniz miktarını buzdolabında tutuyorsunuz. İşte orada da soğuk olsa bile, buzdolabının içinde olsa bile bakterilerin üreyebileceğini lütfen unutmayınız. Zaten onu da arada bir kontrol etmeniz lazım. Eğer hazırladığınız bazı gıdaları buzdolabının içerisine kendiniz koyuyorsanız, işte poşetlediniz, buzdolabı torbaları var onun içine koydunuz ya da bir cam kavanozda koydunuz, lütfen bir etiket bulundurun. Şu çocukların okulda kullandığı etiketler gibi etiketleri üzerine yapıştırın ve dolaba ne zaman koyduğunuzu yazın. Yani adeta bu hazır gıdalarda olan son kullanma tarihleri var ya, siz de öyle yapın ki dolaba koyduğunuz ürünleri ne zaman koyduğunuzu hatırlayın. Koyduğunuz o hazır pişmiş yiyeceklerin de orada çok uzun süre kalacağını düşünmeyin. 1-2 gün içerisinde tüketeceğinizden daha fazla yiyecek yapmayın. Bunun en doğrusu bir sefer yemek yapıp onu yensin, içilsin, yıkansın, kaldırılsın, bitti. Ertesi gün yeniden yapın ama çalışıyorsunuz, yetiştiremiyorsunuz. Onu da böyle bir haftalıklar şeklinde hazırlarsanız buzdolabında dahi kalsa bu yiyeceklerin bozulabileceğini lütfen unutmayın. Şimdi buzdolabına konmayacak yiyecekler içerisinde bir tanesi daha var ki siz de şaşıracaksınız.
buzdolabının içerisine ekmek konmaz. Bakın, geçtiğimiz zamanlarda, bundan daha önceki senelerde ekmeği muhafaza etmek için, ekmeği israf etmemek için yediğimizin dışında kalanını buzdolabında koyun diye bizzat kendim söylemiştim. Ama gelin görün ki artık gelişen teknoloji ya da bu konuda yapılan araştırmalar bazen daha bilgilerimizi yenilememize sebep olacak şekilde oluyor. Buzdolabının içerisine eğer ekmek koyarsanız ekmeğin içerisindeki su yavaş yavaş kristalize olacağı için o 3 derecede ekmeğin içerisindeki karbonhidratlardan ayrışabiliyor. Ekmek belki bozulmuyor ama ekmek çok hızla bayatlıyor. Yani karbonhidratlardan ayrışmış olan su ekmeği hızla bayatlatıyor, ekmeğin tadını bozuyor. Ama uzun süre kullanmayacağınız ekmeği derin dondurucuya koyduğunuzda o kristalleşme çok hızlı bir şekilde cereyan ettiği için karbonhidratların içerisinden ayrışmıyor. Bir anda şoklama şeklinde ekmek donuyor ve o ekmek hem bozulmuyor hem de yeniden ısıtıldığında bayatlamamış hale geliyor. Yenilikleri hepimiz takip etmek zorundayız. Bazı konuları maalesef ben bu işi biliyorum demek ve yeniliklerin takip etmemek ya da yeni önermeleri hiç incelemeden reddetmek aslında hiç de bilimsel değil. Buna aslında bazı konularda da böyle, biliyor musunuz? Yani bilimsel bir yobazlık da var. Yani ben bu işi biliyorum demek yeni öğrenmelerin, yeni bilgilerin önüne kocaman bir set çekebiliyor. O bakımdan insana aykırı dahi gelse ya da bilgisi bunun tam aksine dahi olsa yeni bilgileri almak, incelemek, yargılamak ve eğer doğruysa eski bilgilerle yer değiştirmekten hiç çekinmememiz gerekiyor. Şimdi buzdolabından devam edecek olursak eğer, dediğim gibi ekmekleri de buzdolabına koymaktan vazgeçiyoruz ve sadece tüketeceğimiz kadar günlük olarak aldığımızda her şeyi bayatlamadan, bozulmadan yeme imkanımız oluyor. Bayatlarsa, bozulursa inanın çok tehlikeli sonuçları olabiliyor. Çünkü gıda zehirlenmeleri gerçekten ülkemizde birçok insanı hastanelik edebilen, hatta küçük çocuklarda ve yaşlılarda çok daha ağır problemlere yol açabilen bir problem. Çünkü gıdalar bozulduğunda onlarda üreyebilecek olan mantarlar, bakteriler, virüsler gerçekten bizim midemizde, hazım sistemimizde, ki bu küçük çocuklarda çok daha hassas olabiliyor, ağır tahribatlar yapabiliyor. O halde kendi pişirdiğimiz gıdalarla zehirlenmemek için buzdolabına çok güvenmeyin. Buzdolabına sadece günlük olarak muhafaza edebileceğimiz serin bir ortam olarak bakın. Orası bir gıda bankası değildir. İstediğiniz gıdaları oraya yatırıp istediğiniz vadede de geri çekemezsiniz. Ve onların temizliği ve doğal hijyenine de son derece dikkat etmemiz lazım. Şimdi buzdolabınızı gözünün önünüze getirin. Böyle üstte ya da altta derin dondurucular var. Orada böyle gayri nizami bir sürü şeyler tıkılmış oluyor. Eksi 18 derecede olması gereken derin dondurucular yeterli hava sirkülasyonu olmadığı için çoğu zaman o dereceleri bulamıyor. Daha düşük derecelerde kalıyor ama eksi 18 kritik bir derecedir. Yani gıdaların uzun soluklu saklanmasında daha aşağı dereceler olmaz. O zaman bazı soğukta üreyen bakteriler de olabiliyor. Sebzelikler, aman Allah'ım, o sebzeliklerde mutlaka daha önceden alınmış, çürümüş, sulanmış maydanozlar, dereotları, yeşillikler orada her arkada kaldığı zaman orada çabuk bozulmaya ve çürümeye mahkumdur. Ya dolabın kapısı, o dolabın kapısı ne biliyor musunuz? O dolabın kapısı evin eczanesi. Evdeki bütün ilaçlar o dolabın kapısının içerisinde duruyor. Ama düşünün bir kere, eczanelerde ilaçları size buzdolabından mı alıp veriyorlar? Hayır. Elbette bazı ilaçlar soğukta durması gerekir ama onu size eczacınız ya da ilacın prospektüsünde zaten belirtilir. Yani
ilaçlarınızı buzdolabında çok uzun süre tutmayın. Kullanımınız bittikten sonra artık o ilaçlardan ayrılın. Çünkü ilaçlar daha sonra kullanılacak bir şey değildir. Eğer Allah korusun hasta olursanız zaten doktorunuz size yeni ilaçlar yazacaktır. Yani buzdolabını verimli kullanmak için dikkatinizi çekebildim inşallah. Buzdolabınızı temiz ve sade tutun. İşte bugünkü konunun özeti bu.